Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, buat kawan-kawan explore dimanapun kalian berada, semoga kalian tetap sehat terus. Nah, di video kali ini saya ingin mengeksplor sebuah rumah yang sudah terbengkalai. Untuk akses jalannya memang kiri kanan ini dipenuhi dengan rumput-rumput yang cukup tinggi ya, atau ilalang-ilalang cukup tinggi. Memang rumah ini cukup sudah lama terbengkalai, sudah ada hampir beberapa tahun ya. Nanti kita akan mengeksplor kondisi rumahnya. Namun akses jalannya memang seperti ini. Memang kita melewati hutan. Nah, waduh, di sini saya akan mengeksplornya. Saya akan memberitahu kepada teman-teman tentang rumah ini sudah berapa lama, atau bentuk rumahnya seperti apa. Mari kita lihat bersama-sama. Saya lagi mengeksplor, lagi keadaan gerimis ya untuk teman-teman. Namun saya tetap paksakan ke lokasinya. Nah, ini gambaran dari rumahnya. Ini dari rumahnya. Karena saya lewatnya, ini rumahnya, saya sudah nyampe di lokasi. Nah, ini bentuk bangunannya. Memang bangunan ini untuk atap-atapnya sudah pada tidak ada ya. Ada sebagian yang sudah termakan usia atau kita tidak tahu. Nah, kita akan mengeksplor rumahnya. Nah, ini rumahnya, tampilannya. Saya akan mengeksplor ke dalam. Nah, di sini ini lokasinya, dan ini bentuk di dalam ruang tamunya, atau di sini saya bisa lihat. Nah, di sini untuk WC. Nah, rumah ini sudah cukup lama ya, karena kalian bisa lihat sendiri. Nah, di sini ada beberapa pohon-pohon yang sudah tumbuh di dalam rumah ini. Konon katanya, menurut kesaksian dari warga sekitar atau teman, saya juga punya teman di sini, bahwa memang rumah ini sudah ditinggal cukup lama. Nah, di sini pun terkadang sering ada sosok-sosok. Astagfirullahaladzim. Nah, di sini untuk teman-teman, saya baru mulai saya mendengar suara ya. Ada suara, saya nggak tahu nih untuk teman-teman. Saya nggak tahu. Saya mengeksplornya. Untuk di sini tampilan rumahnya seperti ini ya untuk teman-teman. Tampilannya seperti ini. Untuk mengeksplor rumah ini saya sendiri. Tadi di atas memang saya diunjukkan jalannya untuk ke lokasi tersebut oleh rekan saya. Nah, rekan saya yang tadi di video pertama saya sudah berbincang-bincang dengan rekan saya tentang mengenai rumah tersebut. Nah, di sini saya mengeksplor di rumah yang sebelahnya. Nah, bagi teman-teman, memang di kiri kanan ini kalau kita lihat itu hutan semua ya. Nah, di sini. Saya sudah ada di ruang tamu ya. Rumah yang cukup terbengkalai. Saya membuat video ini dalam keadaan gerimis untuk teman-teman, dalam keadaan gerimis. Nah, di sini ya, teman-teman kalian bisa lihat ini basah. Saya gerimis-gerimis nih untuk teman-teman mengeksplor sebuah rumah ini. Nah, di sini kiri kanan itu perumahannya seperti ini. Rumahnya sudah cukup terbengkalai. Nah, kita lihat dari depannya pun sudah terisi dengan ilalang-ilalang. Nah, di sini kalian bisa melihatnya. Untuk teman-teman, saya mengeksplor rumah ini sendirian ya untuk teman-teman. Nah, di sini memang lagi keadaan hujan. Nah, saya buat video ini dalam keadaan hujan. Nah, saya meneduh sebentar di rumah ini untuk teman-teman. Saya meneduh sebentar di rumah ini. Nah, ini akan saya lanjut eksplornya di rumah-rumah yang belum saya lihat.
untuk teman-teman di sini rumah-rumah yang cukup lama terbengkalai. Saya mengeksplornya dalam keadaan hujan. Saya terjebak hujan untuk teman-teman. Saya terjebak hujan di lokasi ini. Saya mengeksplor di lokasi ini sendiri ya, untuk teman-teman. Saya mengeksplor sendiri di sini berlokasinya. Ini lagi hujan ya, untuk teman-teman tuh. Kalian bisa lihat tuh. Saya terjebak hujan di video ini. Saya terjebak hujan untuk teman-teman. Di sini rumahnya ada 3 rumah ya untuk teman-teman. Di sini. Ini untuk pemukiman lumayan cukup jauh ya dari pemukiman rumah warga. Sudah banyak pohon-pohon. Astagfirullahaladzim. Saya mendengar suara sesuatu untuk teman-teman di sini. Saya mulai merasakan hawa-hawa yang cukup mistis ya, karena memang cuacanya lagi hujan ini untuk teman-teman. Astagfirullahaladzim. Ada suara untuk teman-teman. Saya mulai merasakan ada gangguan-gangguan yang. Nah, ini cuaca lagi hujan ya untuk teman-teman. Saya mau mengeksplor keluar pun karena hujan, karena cukup gerimis ya di sini. Gerimis untuk teman-teman. Nah, ini ada rumah nih sebelah lagi untuk teman-teman. Saya belum mengeksplor ya. Saya akan coba mengeksplor ya. Teman-teman, ini dalam keadaan hujan saya teman-teman. Saya bela-belain mengeksplor rumah tersebut. Nah, di sini astagfirullahaladzim. Ini hujan ya untuk teman-teman. Tuh becek untuk teman-teman. Astagfirullahaladzim. Ayo, tolong dong. Saya niat mau mengeksplor rumah ini. Dalam keadaan hujan teman-teman, saya mengeksplor dalam keadaan hujan. Astagfirullahaladzim. Di sini. Astagfirullahaladzim. Saya mendengar suara untuk teman-teman. Suaranya di sini. Dalam keadaan hujan teman-teman. Saya balik lagi ke rumah yang ada aubannya untuk teman-temannya. Karena memang ini cukup hujan teman-teman. Astagfirullahaladzim. Di mana? Saya melihat ada sosok yang lari teman-teman, seperti bayangan teman-teman. Di mana? Astagfirullahaladzim. Teman-teman, untuk teman-teman, saya cukup dikagetkan teman-teman. Kemana ini jalan teman-teman? Nah, teman saya. Halo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untuk ini ya teman saya. Bisa dikenalkan dulu namanya siapa? Iya, nama saya Doni. Asal kampung mana bang? Kalau asal kampung Gunung Sindur. Oh, untuk ini ya, buat teman saya nih, Bang Doni nih, saya mau bertanya, rumah yang kali ini akan saya eksplor, saya akan eksplor sendiri, ya. Namun saya tidak tahu jalannya. Saya minta tolong untuk diantarkan dan diunjukkan jalannya untuk mengeksplor rumah yang sudah cukup lama terbengkalai. Boleh. Kalau saya boleh tahu, rumah yang terbengkalai sudah berapa tahun? Itu sudah hampir 10 tahun nggak kepake, karena kan penduduknya sudah pada pindah. Nah, di situ juga saya sempat menemukan kejadian-kejadian aneh
di waktu siang maupun sore. Menjelang maghrib ya menjelang biasanya. maghrib, ya. Kalau boleh tahu, abang ini pernah melihat sesosok apa atau memang mendengar suara-suara yang cukup aneh-aneh di lokasi tersebut? Ya, waktu itu saya sore sekitaran jam 2:30 sampai 5:30 lah. Saya sama rekan saya itu lagi nyari sarang burung, nyari bermain juga di sini. Nah, di situ pun saya banyak yang mengganggu ya di sini. Ya, contohnya bau-bauan, suara. Cuman yang paling identik itu di bebauan. Ya. Wah, cuacanya lagi hujan ya. Makhluknya pun yang tak kasat mata juga ada. Cuma dia jarang menampakkan dirinya gitu. Karena emang bangunan udah lama juga di sini gitu. Kalau lokasi ini cukup jauh dari pemukiman ya. Kalau Jauh, saya jauh. lihat ini kiri kanan ini kan hutan. Ya, Kalau boleh saya ini lihat. masih hutan belantara, belum ada perkampungan di pemukiman. Satu-satunya rumah bangunan ya ini yang sekarang udah kosong, yang udah ditinggal sama penghuninya. Yaudah nanti karena saya sudah dikasih tahu lokasinya, nanti kita akan berbincang-bincang lagi kemungkinan di lokasinya. Nanti kita sambung lagi Bang ya, saya akan mengeksplor.